estás aquí? Sí. ¿No quieres venir a jugar conmigo? No. Pues al fin y al cabo que ni quería. Es más, voy a jugar con la Popis que allí está. ¡Popis! ¡Popis! Oye, ¿no quieres venir a jugar? ¿Qué te pasa? Estoy enojada con el profesor Girafales. ¿Y por qué? Es que el profesor Girafales me dijo que me traía a regalar un juguete y mira lo que me dio. ¿Qué es? Una bolsa de papel y yo no creo que una bolsa de papel pueda ser un buen juguete. Pero el regalo, el juguete debe estar adentro de la bolsa, ¿no? Me parece razonable. A ver. Sí, mira, aquí está. ¿Qué son, Ay, Popis, no me digas que tú no sabes lo que es esto. No sé qué es. Yo sí sé. Son paletas. Este es de coco. No es paleta. Pues claro que no es paleta. Estas son... ¿De veras qué son, Son raquetas de ping pong. ¿Tú sabes jugar ping pong? Pues no mucho que digamos. ¿Es parecido al fútbol? No, más bien es parecido al tenis. Nada más que le hacen falta las pelotas. Ah, a ver, déjame ver. Sí, mira, aquí están. Muy bien, pero hace falta la mesa. A ver, déjame ver. No, la mesa no está. Ay, Popis, la mesa de ping pong tiene varios metros de largo. A ver, déjame. Ya decía yo. Oye, vamos a preguntarle al profesor Girafales por qué no está la mesa. Sally, vale, a lo mejor te la va a traer después. Mira, en la mesa de mi casa está la canastilla de huevos, pero no tiene ni un solo huevo. Ven para que lo veas. No, Jaimito, no hace falta. ¡Chilindrina! No me digas que tú sola te comiste media docena de huevos. Ay, no, Jaimito, me hubieran hecho daño. Entonces, Los abrí para ver si tenían pollito adentro. yo pensé que en esta vecindad la retrasada mental era la Popis, pero la Tú también Chilindrina... eres retrasada mental y tonta, mensa, boba y todo lo demás. ¿Qué no sabías que para que saliera el pollito primero tenías que sembrar el huevo? No, chavo. ¿Ahora qué me voy a desayunar? Bueno, yo había pensado... Usted me había invitado a desayunar. Sí. Más que una invitación, fue una promesa. ¿Y alguna vez he fallado yo a una de mis promesas? No respondas. Oigan, qué buena idea. ¿Qué tal si...? Mira, tú cállate y vete de aquí. Sí, ya me iba. Oye, chavo, ¿por qué no vas a la tienda y te traes media docena de huevos? Eso. Órale. ¿Qué esperas? El dinero para comprar los huevos. ¡Ah, también eso! Pues si no, ¿con qué dinero compro los huevos? Pues yo qué sé. ¿O que también voy a resolverte todos tus problemas? Oye, chavo, ¿por qué no te vas a la tienda y le dices al señor que te fíe? Yo mañana le mando pagar. El señor de la tienda no cree en la cigüeña. Mire, Jaimito, mire. Ojalá que con mis ahorros alcance para comprar los huevos. Eso. No, espera. Chili, ¿quiere decir que con tal de que desayune el chavo, tú eres capaz de renunciar a las monedas de tu alcancía? Sí, fíjate. ¿Qué te parece, Que no estén perdiendo el tiempo y que rompan la alcancía. Sí, chavito. ¿Pero con qué la rompemos? Ay, presta. Sin querer, queriendo. Sí, me lo imagino. Aquí está ya. Yo mismo voy a comprar los huevos. Pero Ándale. pícale. Calma, chavo, calma. Hombre, ¿qué no te puedes aguantar el hambre unos minutos? Llevo 8 años aguantándomela.